Hospital Nasionál Guido Valadares promete sei redús númeru transferénsia pasiente ba rai-liur no hamenus taxa mortalidade inan no oan. Iha aniversáriu Hospital Nasionál Guido Valadares ba dala 23, Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares promete katak Hospital Nasionál sei esforsu ho rekursu ne'ebé iha, nune'e bele minimiza númeru transferénsia pasiente ba rai-liur, no mós bele hamenus taxa mortalidade inan no oan. Tinan 23 oin ita hakarak iha ne'ebé? Akreditasaun internasionál. OMS tenke rekoñese HNGV hanesan sentru exelénsia. Zero transferénsia. Ita esforsu maka'as para 23 mai labele hetan transferénsia ba rai-liur. Ita halo ida-ne'e ho ita-nia konfiansa tomak, ita-nia médiku, enfermeiru sira, ita bele halo iha ne'e ho ita-nia aliadu sira hotu. Ami kompromete hamenus mortalidade inan oan. Ami kompromete kombate infesaun ospitalár. Ami kompromete trata pasiente ida-idak hanesan família. Guido Valadares, erói ne'ebé fó nia moris ba povu nia saúde. Tributu di'ak liu ba nia naran, mak kontinua nia luta. Saúde kualidade ba timoroan hotu. Nune'e mós Vise-Ministru Saúde Asuntu Operasionalizasaun Ospitalár, Flávio Brandão, husu ba profisionál saúde sira atu halo atendimentu ba pasiente sira ho konsiénsia koletiva, no dirijente sira tenke halakon sira-nia ego, nune'e pasiente sira labele sai vítima. Ne'e maka selebrasaun aniversáriu ne'e xamamentu espirituál ba ita ida-idak, hodi hasa'e ita-nia konsiénsia koletivu. Se ha'u halo aniversáriu iha Hospital Guido Valadares, ne'e ha'u halo selebrasaun ba ha'u-nia profisaun, ba ha'u-nia orijen, where we are and what we gonna do and contribute as a human, maibé human ida ho nia embel katak ha'u médiku, ha'u enfermeiru, ha'u parteiru. Ida ne'ebé mak ho siénsia, servisu la'ós ho, la'ós siénsia, ou dukun, ou buat seluk-seluk. Ho siénsia. Tanba ne'e maka ita sai médiku, enfermeiru, parteiru, tanba ne'e siénsia ida. Loron eventu selebrasaun sira aniversáriu nian, atu hafanu ita, ultrapasa ita-nia ego ho ita-nia superioridade. Tanba ida-ne'e mak ezije iha saúde. Ita hanesan dirijente tenke manán tiha ita-nia ego ho ita-nia superioridade. Tanba ida-ne'e mak ita foin hatún an hanesan ho ema moras. Ida-ne'e mak foin dehan ita-nia sentru ba ema pasiente. Kuandu ita iha hela ego ho superioridade, ita atu susar atu atualiza, materializa dehan pasiente ne'e sentru ita-nia intervensaun. Aniversáriu Hospital Nasionál Guido Valadares ba dala 23 ne'e ho tema Servisu ho Konsiénsia, Avansa ho Siénsia, Forte no Unidade. Iha selebrasaun ne'e Hospital Nasionál mós lansa kartaun saúde dijitál ba pasiente sira, nune'e pasiente sira atu halo konsulta ka tratamentu tenke rejista uluk liuhusi kartaun dijitál ne'ebé kada pasiente iha ona. Dilma Suzeti, GMN.